Ya, perhatikan ada masalah di mana ketika unit ya diadakan pemantikan seperti ini. Pemantiknya bekerja ya. Berkali-kali kelihatan ada percikan api, tetapi pilotnya tidak mau menyala. Nah, ini harus kita cek. Cek tekanan gas ya. Di sini normal ya, ada tekanan. Cuman ternyata valve-nya belum dibuka ya. Kita akan buka. Oke, setelah kita cek tadi ternyata gasnya masih tertutup ya. Jadi tidak bisa nyala. Kalau akibat gas bisa karena belum dibuka valve-nya. Kemungkinan juga tekanan gas terlalu rendah atau gasnya memang habis. Kita coba sekarang karena gasnya sudah kita cek. Ya, sekarang api pilotnya sudah bisa menyala. Ya, jadi kasus pertama masalah gas supply diperhatikan. Apakah gas memang sudah betul masuk ataukah karena memang masih tertutup atau gasnya habis atau tekanannya terlalu rendah. Kita lepas masih standby, berarti ini normal. Jangan normal kembali. Oke.